Halo, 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 halo. Ini saya halo. Maaf ya kalau gua masih kecil ya, tak apa-apa lah ya. Gua YouTuber kecil doang, tak apa lah ya. Mohon maaf kalau saya belum beritahu dari itu ya. Maaf ya. Kalau ada suara itu ada keluarga saya. Oke. Oke. Jadi ini sebagai terakhirnya gua akan main game, oke, langsung saja kita mulai. Oke, kita sudah sampai di ini ya guys ya. Oke, pindahin dulu sih. Udah beda. Yang pikir gua pakai PC, gua pakai HP ya guys ya. Gua mohon maaf banget ya kalau saya masih kecil atau apa kak, gitu loh ya. Suara saya agak parah udah. Ngapain juga saya di sini? Saya mau ngapain? Oh ya, subscribe dengan like ya guys ya. Jangan lupa itu terpenting. Biar saya makin semangat lagi buat kontennya ya. Bentar, aduh, tangan gua ngapa ya? Aduh, nah, mungkin gua akan kasih tunjukkan muka gua pas mungkin sudah kalau 200 subscriber ya. Walaupun agak jauh nggak apa-apa ya, dikit-dikit jadi bukit. Tolong subscribe ya guys ya, dan like ya guys, tolonglah. Walaupun saya gini buat tetap semangat buat konten untuk kalian. Banyak nyamuk tempat buat cuy. Nyamuknya ada ampun loh. Ngapa banyak nyamuk cuy? Oh demi ampun, nyamuknya digas cuy. Nyamuk nyerang, nyamuk boy. Nyamuk boy, nyamuk boy. Au, nyamuk, au. Nah, pergi ke nyamuk dulu ke baygon ya. Oke, maaf ya sih ya. Oke. Kita sliding. Oke. Maaf kalau ada suara-suara gitu, itu suara keluarga saya. Itu sangatlah berisik cuy. Saya bukan tinggal di kota ya, saya tinggal di kampung. Saya orang kampung, bukan orang kota. Kalau ada yang mau mabar bareng gua naikin ranknya ya, kalau mau ya tinggal cari nama gua aja ini di atas ini. Nah, ini. Oke. Gua sudah siap-siap. Bentar ya guys ya, banyak nyamuk tuh. Wah.
sepek gua. Bang minta upgrade bang. Nah, yang ini apa sih? Lu coba pergi. Weh, mati lu. Nah, untung tempat gua selalu benar ya. Lagi satu. Nah, kayak amat nyamuknya. Gimana nih? Lanjut. Bagi yang bilang ke situ, bentar gua lewatin dulu ya, bentar. Gua mau lewatin, mau kencing. Maaf ya guys ya. Bentar. Oke, mulai ya saya bilang ya. Soalnya itu keluar guys. Saya bilang. Tuh. Kakak gue cuy. Masalah kakak. Sini lu ah. Lu abuser lah. Abuser gue kabur. Gue takut abuser. Jadi gue kabur aja. Buset, gue dihantam cuy. Oke lah, bentar. Oke, mungkin segitu aja lah ya. Nanti mungkin besok aku bakal coba tulis dalam komentar. Besok kita buat konten apa lagi ya guys ya. Oke, selamat tinggal. Bye. Gua mau sholat dulu, men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.